Miss Blackmore sy'n mewn. Reit, rydw i'n edrych ymlaen yn fawr iawn i siarad gyda chi ar y ffôn ynglyn â'ch plentyn. Wel, ble ydw i'n dechrau? Tymor yma, mae pawb wedi mwynhau yn fawr iawn. Ein thema ni y tymor yma ydy a'i ben yn y cymylau. A mae'r plant wedi bod yn dysgu am Jack a'r goeden ffa, ni wedi bod yn dysgu am yr Hydref, ac ar hyn o bryd, ni'n darllen stori o'r enw Beth Nesaf. A mae'r stori yma amdano Teddy sydd yn mynd lan i'r lleuad ac yn cael picnic ar y lleuad gyda'r tylluan, gyda'i ffrind. Felly, ble ydw i'n dechrau? Wel, mae plant wedi mwynhau yn ystod Jack a goeden ffa, yn cyfri'r ffa, yn arbrofi gyda'r ffa ac yn disgrifio'r coeden ffa. Hefyd yn ystod yr Hydref, mi oeddwn ni'n lwcus iawn, mae fi a Miss Porter a Miss Hodges a Miss Stevens wedi bod yn lwcus iawn, dyn ni wedi prynu pwmpenni, ac yn ystod yr amser yma, roedd cyfle i'r plant i arbrofi gyda'r pwmpen, i defnyddio morthwyl, i dorri'r pwmpen, i deimlo fe, i weld sut mae fe'n teimlo. Ac wedyn ni, y dasg nesaf yn iaith oedd i ddisgrifio sut mae'r pwmpen yn edrych, sut mae fe'n teimlo, sut mae fe'n arogli. Roedd y plant yn joio mas draw pan oedd gyda nhw'r dwylo mewn tu fewn y pwmpen ac i weld sut oedd e'n teimlo. Yn ystod hefyd yr Hydref, cafon ni'r amser i gasglu dail ac i arbrofi gyda'r dail ac i greu lluniau hyfryd yn ystod yr Hydref. Hefyd, cafon ni'r amser i ddisgrifio y coed, pa fath o liwiau maen nhw'n troi yn ystod yr Hydref. So maen nhw'n dechrau yn wyrdd ac yn troi yn goch ac yn felyn. Roedd y plant yn defnyddio tygach ar y bwrdd gwynryngweithiol ac yn didoli'r dail i mewn i'r grwpiau gwahanol. Roedd nhw'n mwynhau wneud hwnna, roedd rhaid i mi weid. Yn ystod yr thema nesaf, sef Beth Nesaf, sef y Teddy, roedd y plant yn rili mwynhau gyda hwn, sef Teddy sy'n mynd lan i'r lleuad ac yn cael picnic ar y lleuad gyda'r tylluan. Felly, mi ydyn ni'n dechrau yr wythnos hon i ddisgrifio beth cafodd Teddy i ginio ar gyfer y picnic. Felly mi fydd y plant yn ysgrifennu rhestr yn cynnwys y fath o bwydydd i gael ar gyfer y picnic. So, hyd at hyn, mae'r plant wedi mwynhau'r stori ac yn rili eisiau gwneud y gweithgareddau sydd i ddod. Mae rhaid i weid, dwi'n deall bod e'n cyfnod eithaf anodd i bawb, felly rwy'n deall. Mae eich plant chi wedi bod yn arbennig dros ben, a fi mor falch o bawb. Mae pawb wedi dod mewn, mae pawb wedi setlo, mae pawb yn dod ymlaen gyda'n gilydd ac yn creu ffrindiau newydd ac perthnasau cryf. Mae'r plant wir wedi mwynhau ac wedi mwynhau yn cyfle be ni'n neud ar hyn o bryd. Felly diolch i chi, mam a dad a'ch teuluoedd yn helpu ni yn ystod y cyfnod yma. Rydw i'n edrych ymlaen i siarad gyda chi ar y ffôn hefyd ynglyn â'ch plentyn chi. Felly unrhyw gwestiynau, unrhyw beth chi moyn gofyn, gofynnwch i fi ar y ffôn. Bydd fe'n neis i clywed chi. Diolch! Hwyl fawr!